KTP Online Ministry YouTube channel thlirtuhai po po, ei Lalpa Isu hmingin in rengin chibai ka buk cheu. Hrileng pandemic leiin thla li thla nga lai inkhawm um ta lo, vengbuk inkhawm um ta lo, inkantu, insirtu khawm um ta lovin ei inkhar khip, lockdown nawk ta a. In dam tlang de maw, ei dam tlang de maw? Khang ang hun lawmum le hun ṭha kha ei ngai vawng vawng a, Inrinni zan mission inkhawm nang naw inlama ei tlan dawr dawr lai hun kha ngai a um ta ngei. Khang ang hun ṭha le hun lawmum kha ei la tawng nawk ding. Ei lo tawng ta naw a ni khawmin, Tirko Paula in ṭawng thlamuong um tak Kolosa bung 3 chang 3-a, hieng angin a mi lo hril pek a, in thi ta a, in hringna chu Pathiena Krista kuoma thupin a um ta si a, a lo ti a nih. Chuleiin chun khang ang hun lawmum le hun ṭha ei lo tawng ta naw a ni khawmin, Krista kuoma hringna thupa umhai po chun van Jerusalem tieng chu ei lo direct ding ma chu ni ta naw ning. KTP Online Ministry-a hin hun chang ve ding khawmin ka lo tum naw a, a san chu hrilna talent hi Lalpan a mi pekin ka hriet naw a. Mihai hril ngaithlak hi inhawi ka ti a, ka lung a awi a. Chuleiin chun hnawl ka tum a, amiruokchu hnawl thei dan a um ta naw leiin, kohranhai laia hmela inlang thei ding hun remchang tak KTP ṭhuoituhaiin an mi siem pek a nih ka ti a, ka lawm nawk ta em em a. Vawisun hin sermon ang khip khip chun hril thiem naw mei ni a. Amiruokchu ei ringna inphuin sharing angin hun hmang ei tum ding a nih. Vawisuna ei hril nuom tak chu ṭawngṭai ti le Bible tiem. Thlarau ngei chun inrum hril ruol loin a mi ṭawngṭai pek a ti hi a hmawr ei inbawkna dinga ei hang dik chu a nih. Awle, zirtirbu tiemhai chen chun ei hriet thei ka ring a. Zirtirbu ei tiem ṭan chun A O B, A O pui kurunga zirtirtuhaiin an mi inchuktir a. A O chu ei hriet pha pha le A O tlan dara an mi inchuktir nawk a. A O tlan dar chu indar nuoiin a um a. Amiruokchu A le Z inkara mi vawng an nih. Chu chun vawisuna ei thuhril ding, ei hun hmang ding hi a lo indar nuoi a ni khawmin, ṭawngṭai le Bible tiem kara mi a ni vawng ding a nih. Chu hma chun Hmarhai le Duhlian ṭawng hmanghai ei vangneina le ei ṭawngbau thumal hausakna pakhat lang hril lang nawk ka nuom a. Ṭawngṭai ti hi ei unau hnam danghai chun, Kukihai chun tauna an ti a. Unau Paitehai chun thumna an ti a. Unau Simtehai chun hamteina an ti a. Sap ṭawng chenin pray nina a ni deu vawng a nih. Amiruokchu eini Hmarhai le Duhlian ṭawng hmanghai ruok chu hnina ti hi inlang si loin thumal ṭha tak missionary hmasahai ṭawngṭai ti hi thumal an mi lo ser pek a nih. Ieng anga hung suok am a nih lang hril zawm nawk ei ta. Zo hnathlakhai hi thingbul lungbul bia inthawi hnam ei ni a. Chuongchun, mihai dam theina ding dam, annawleh bu le bal, annawleh vangneina le malsawmna dong theina ding hin an inthawi hlak a. Chuongchun thiempuhaiin khawhnawma maicham an siem a. Maicham chunga chun vawkte dam, annawleh uite dam, archal dam, a ring an at a, thisen an the hlak a nih. Chuonga thisen an the pha phat chun thiempuhaiin chu nu chu pa dam theina ding ṭai tiin a ṭawng an lo tla hlak a. Chuonghai bu le bal malsawmna an dong theina ding ṭai an lo ti hlak a. Chu ṭawngbau chu sap missionary haiin hre zingin ei culture le inmilin ṭawngṭai ti hi an hung phuok pek, an hung ser pek a nih ti chu ei hriet dan a nih. Awle, vawisun ni hin Bible-a hin ṭawngṭai ti hi a tam em em a, hmun tam tak an ziek a. A zat chie lem chu ka hril thei naw a, amiruokchu hre chieng nuom ei um a ni ruok chun internet le commentary tieng ei lo rawn ding ni sien la. Chuong bawkin Bible hi thuthlung, Pathien thuthlung, Isu thuthlung, tirko Paula thuthlung a ni deu vawng a. Thuthlung hlui le thuthlung tharin an ṭhe a. Genesis-a inthoka Thupuong sut chen hi Pathien Thlarau inthuok khuma ziek a nih ti pawmtu le ringtuhai ei nih. Chuleiin chun Isu thisen hlu tak suok zara sandamna changtuhai hin ei nun ṭhuoitu dinga a lien tak le a sutpui ding chu Bible tiem le ṭawngṭai hi a nih. A san chu Bible-a thuthlunghai ei Pa Pathien mi biekna a na, chuong ang bawkin ṭawngṭaina hi ei Pa Pathien ei biek thei vena um sun chu a nih. Inbe ngai lo pa fa nun hlim ngai naw a ta, an sin thaw khawm a hlawk ngai bawk naw ding a nih. Harsatna le beidongna ei tuok chang chauha Bible tiem le ṭawngṭai hin thlamuongna le ra ṭha insuo ngai naw ni a. Enok anga ni tina Lalpa le leng hmun khat hlakhai chun harsatna le beidongna bawrsawmna an tuok phat khawm, Johan bung 11 chang 22 thua khan, kumkhuoin ka thu i ngai hlak ti ka hriet zing a nih, tiin inphalamna hmel amanih, tlamsietna hmel amanih, zamsietna hmel amanih ṭhang der lovin, nel takin Pa fa biekin an biek hlak a nih. Awle, Johan bung 15 chang 4 thu kha a en nuom ei um chun lo en ei ta. Keima um zing ro, kei khawm nangnia um zing ka tih. Kau chu grep hruia a um zing naw chun a ra thei naw ang bawkin, nangni khawm keima in um zing naw chun ra thei naw ding ni a lo ti. Hi lai Bible thu, hi lai Isun a mi inchuktirna hi a poimaw em em. Kau le grep hrui chu an zawm zing naw chun a ra thei naw ang bawkin, Kristien nun hi hlimna le lawmna an thluna ra an suo theina ding chun Bible tiem le ṭawngṭai hi an zawm tlat a ṭul a nih. Chuleiin chun ama ei um zing theina ding chun Bible tiem le inchuk, fienriel ṭawngṭaina, maicham, ni tina hmang hlakhai hi ama thua ei um zing theina thuhai chu an nih. Chuong anga hun hmang hlaktuhai chun lockdown kara khawm ra thlamuong um tak an insuo a. Mihai ta dingin malsawmna an tling a. Vadung panga thingphun a hun taka ra insuo hlak, a hna khawm buoi ngai lohai ang kha an nih. Kau le grep kung chu dam sung chun a hna buoi ngai naw ding. Amiruokchu kau le grep hrui kha an zawm naw hun huna a hna chu a buoi nghal ding a nih. Chu chun vawisun ni hin ei hril ta angin sermon ang khik khek a point um ang chun hril naw ngei ta, a ṭha ei tina lai lai a aw tlan dar ang khan ei hung hril dar pei ding a nih. Amiruokchu chuong chu lo ni sien la khawm, Johan bung 6 chang 63 thua chun hieng hin a mi lo hril nawk a, sukhringtu chu thlarau a nih, a lo ti a. Ei Bible tiemnahai amanih, annawleh ei ṭawngṭainahai amanih, Pathien Thlarauin a sukhring ngei ding a nih. Suol ni inhrietna ding khawmin Pathien Thlarau thaw a ṭul a nih. Bible hi ei tiem a, Bible-in a mi tiem let ve pha pha chun lawmna chunga van lawmna a min changtir a. A rosum ṭha tak tak a van thil hluhai a min hlan hlak a nih. A va ropui de aw, Lalpan ropuina chang raw se. Unau, van thil hlu thil pek hi i tem ve ta hlak am, i dawng ve ta hlak am? A ni ngei. Khawvelin sum le rangkachak a mawi tiin an hril. A ni ngei, khawvel sum le rangkachakhai chu a mawiin a hlu a naw. Rangkachak na be dam, rangkachak thi dam, a hluin a mawi a naw. Amiruokchu chuonghai neka hlu lem le mawi lem se thei ta lo. Ṭawngṭaina nun, annawleh ṭawngṭai zing nun hi ei nei ta hlak am? Chu khela chun, Thupuong bung 10 chang 10 thu en chun, lekhabute chu ka lak a, ka baua chun a thlum ta ngawi ngawi a ti. Pathien thu ring ni tina ei Pa Pathienin a mi pekna Bible thuhai ei tiem chang hin, ei bau le ei hringnun en thlum ngawi ngawi ei tiem thei hlak am? Van thil hlu tinreng rosum le relpuonhai Lalpan a nauhai ta dinga a buotsai an nih. Vawisun ni hin unau, lockdown kara khawm ni sien la, chuong van thil hlu thil pek, ṭawngṭaina nun dam, ṭawngṭai zing nun dam, thlum ngawi ngawi a, Pathien thu ring, Pathien thu ei tiemna nun Lalpan a pek che ni chun, i ta dingin revival hran a ṭul nawh, ka ta dingin revival hran a ṭul nawh. Ni tinin revival hmangin Christmas ei hmang zing a ni, a ni. Chuong vawisun hin ei vangneiin ei hamṭha em em a nih. Chuonghai khela chun Korin Aw ni lo. Chuonghai khela chun ei zing ṭawngṭaina dam, annawleh a bikin ei fienriel ṭawngṭaina, Pathien hmangaina current hin mitthli sun ngawi ngawi khawpin a sawk ta hlak che am? Hi lai ṭawngbau hi poimaw tak a nih. Chuong anga Pathien hmangainain mitthli sun ngawi ngawi khawpa a sawk ta hlak che ni chun, Jakob angin Lalpan melnung Bethel a siem pek ta che tina a nih. Chuong nun changtuhai le nun dawngtuhai chu mi hamṭha, mi vangnei an nih. Lockdown kara khawm an nun vuoi ngai naw nia. Ra ṭha mum mum an insuo pei ding a nih ti chu ei hril lang nawk bawk a nih. Awle, ṭawngṭaina chi hni ei hril ang khan a point ang khip khepa thlur le tum ei nei chuong naw a, ei ditna lai lai, Ṭawngṭai le Bible inkara mi vawng a, ei ditna lai lai hawr le hril ei tum a nih. Awle, ṭawngṭaina chin hi Luka bung 18, chang 9 le chang 13 kha a en nuomhai chun lo en ei ta. Pharisai le siedawltu ṭawngṭaina tekhina thu a khat. Ṭawngṭaina hi Pathien thilthawtheina sukchang ding khawpa ṭawngṭaina hring thilthawthei a um angin, ṭawngṭaina hring lo, ṭawngṭaina thilthawthei lo, ṭawngṭaina inchung khawm khel lo ei ti ang ṭawngṭaina hi tam tak a um ding a nih. Mihai inrim angin an inrim a, mi sawl angin an sawlin an inrim ve tho a chu, ra insuo chuong lo ṭawngṭaina tam tak hi kohranhai lai hin a um ding a nih. Chu chu ṭawngṭaina indik hi a formula a um am a ni ti nuom um hielin ka hriet a. Ieng angin hang tekhi ta inla. Vatera tlan dinghai chun an ra tlan an baw hmain a kawla thing an phu phawt a. Chuongchun ra tlan chu an baw chau a nih. Chuong ang tak chun siedawltu khawmin van tieng khawm dak ṭha ngam loa awm inchum inchumin, Pathien, kei mi suol hi mi lunginsiet rawh, tia bula hang ṭan. Ṭawngṭaina hring le ṭawngṭaina indik, ṭawngṭaina thilthawthei chu a va ni ngei de. Pathien kuoma khawm mani suol thupha chawi ngai lo, chawi ngam lo, chawi ding khawm inhre lo. Chuonghai chun iengtin am mani nuhmei, mani nau, mani nuhmei, mani pasal, mani nau le te, annawleh mani nu le pa le mani unauhai lai chun suol thupha chawiin Isu hmingin ngaidam ti thei an ta. Mani sung le kuohai lai hman suol thupha chawia Isu hminga ngaidam ei ni thei naw chun, mani khuo le veng le mani kohranhai lai lem chu a harsa hle ding a nih. Chuleiin chun thi khawp hiela mi hung zawnga a hniek hnung ei zui, a hniek hnung ei zuina a hin voi khat bek i nuhmei, annawleh i pasal, annawleh i nauhai, annawleh i nu i pa, annawleh i unauhai laka inremna le hmangaina a tlung theina dingin voi khat bek suol thupha chawiin Isu hmingin ngaidam ei ni ta hlak am? Kei a hriltu hin ka ni ta hlak am? Ti hi vawisuna ei ngaituo tlang dingin ei dit a. Chuleiin chun tlawm lem inchuna hi chungnung nina a nih a. Tisa chun a thei naw a, thlarau ruok chun a thei a nih ti hi ei hre lang nuom bawk a nih. Awle, chu lai thua chun ṭawngṭai dan, eini kohranhaiin ei fepui dan hi ka zuk hril bang bawk ka nuom a. Ṭawngṭai ti hi ei Pa Pathien ei biekna a nih a. Chuleiin ei Pa Pathien ei biek chang hin, siedawltu ang hin, suol thupha chawinain a bul ṭan thei inla, ei theina a tlawm, ei hratna a tlawm, thaw thei ei nei nawh. Iengma lo ei nina hi ei Pa Pathien hma bula hin dawl zawr hin hang zawr thei inla, nuom a va um de aw. Chu khela chun chawimawina le inpakna hang inhlan ta ngei ta. cherubim le seraphim haiin a thienghlim e, a thienghlim e tiin sun le zan chawl lovin an chawimawi a ni lo. Amiruokchu hmangaina leia an thlan sahaiin ei chawimawi le hi a nuom a nih, ei chawimawi hi a mi phut a nih. Chuonghai khela chun lawmthu hrilna ni khata oxygen ei hip ngawt khawm hi a man a va tam de aw. Ama zarin ei hringin, ei damin, ei changin, ei fakin, ei dawnin, ei lutin, ei suok a nih. Chu chun ei lawmna chu, a lawmna chu Sam ziektuin, a lawmna chu Lalpa dan a nih. A dan thu chu sun le zanin a ngaituo hlak. Ei lut ei suok theina, ei fak ei dawn, inzun thei, inhnawm thei, ei umnahai po po hi ama zar a nih, lawmthu hril ding vawng a nih. Chu chun ṭawngṭaina Pathien hma bula ei hang nei hin suol thupha chawina a bul zui sien la. Inpakna le chawimawina an zui sien la. Chu khela chun lawmthu hrilna an zui nawk sien la. Chu po khawm chu Inrinni zan ṭawngṭai ruol inkhawmna ding chun chu sam khawp le thuhmaruoi tling a tling an ta. Chuonghai po po khela chun in poimaw tiin Pa vana mi'n a hriet vawng a nih, a ti a nih. A ni ngei, ei poimaw ti hi ei Pa vana mi'n a hriet vawng a. In hni hma khawma hmu ta san ngai ro, a la ti nawk deu deu a nih. Chu chun, aw, in hni dik naw le, in hmu naw le ti ni. Kohranhai ṭawngṭainahai po po hi ngaituo ei tiu. Mani hlawkna ding amanih, mani ngirngetna ding amanih, a tam taluo leiin ei hlawtling ngai naw nih. Vawisun nin aw, Pathien ropuina dinga ṭawngṭaina hi ei hlan chun, ei ṭawngṭaina hi a thlawn ngai naw ding a nih. Amiruokchu lungril le ding tak zetin ṭawngṭainahai chu a zui ding a nih. Awle, kan sungkuo an zawm a, an zawm naw a hriet chuong naw a, lockdown sunga kan sungkuo testimony share angin tlawmte zuk hril lang ka nuom a. July ni 8 khan kan en ve dawp dawp kan tupa Vanchunglur hritlang khawsik a nei ṭan a. Doctor rawn zing pumin damdawi a fak a. A pangsa hung re a, an nel nawk a. Chuongchun hun a hmang tum pei a. Hung dam el naw ning kan ti sungin tarik ni 10 a chu khawsik chau ni ta lo, inkhul a hung hriet sa nawk ta. Inkhul chau khawm a ni naw, sung inhawi naw, sung ṭha naw, sung khaw a hung nei sa bawk a. Ni 11 zan ding chu, ni 10 zan, ni 11 zan hai ding chu in thei naw khawpin an khul a. Ni 12 tuk chun doctor, a doctor chu kan hang rawn nawk a. Ama khawmin a symptom hai kha positive, COVID positive a ni ngei a ring tak ka ring a. Ama khawmin RAT test lo thaw ro a ti leiin kan ko nghal a. Chuongchun naupang an ni leiin harsa takin bau le hnuka hawl RAT test chu kan thaw zo ta a. Zan dar 10 le a chenve a result suok ding a ni a. Chu ni chun chu an hnel pei ta naw. A nu puk le a nu zalpui chau an um ta. Lungril chu a sawl nuom tho a nih. Zan dar 7 velin a pang hung sa hlut hlut a, a lu a lum a, a nu'n damdawi pek a. Chuongchun inbur bur ta a. Chu taka chun Pathien kuoma kan ṭawngṭai a. Lalpa, kan tlin nawna le kan tlak nawna chu i hma bula hin hril seng ding a ni naw. Kan theina a tlawm, kan hratna a tlawm. Lalpa, kan Pathien, i hma bula hin dit thlang thei ding khawm kan ni naw. Amiruokchu kan tuor bak chu thlemna kan chunga intlungtir naw ding leiin lawmthu kan hril che. Kan duthusam le kan nuom tak chu zan dar 10-a negative result hi hriet chu kan nuom. Amiruokchu Lalpa, i thu ang pei ding raw se. Kan lo positive ding a ni khawmin a tuor dan ding, a enkawl dan ding min chuktir rawh, mi umpui rawh, tiin Pathien kuoma kan ṭawngṭai a. Chuongchun van chung lur khawm chu a inbawr bawr a, chu zan chu min khur ta der loin a inkhawvar tak a nih. Zan dar 10 le chanve a hung ri chun negative result chu kan lo hmu ta a, kan lawm em em a nih. Nikuma inthawk tu kum lem chu thla 5, thla 6, thla 4, thla 5, thla 6 ei hung nei ding a ni ta a. Mi tam tak, mi ṭha tam tak mual an liem a. Hmeithai, parawl, fahra tam tak an suok a. Tirko, pastor le missionary hai khawm a thlir bik chuong naw. Chuongchun lusunna insung, thina insung, harsatna insung tam tak hung siem suok ta. Chuong ang huna keini sungkuo hrin voi ve naw leia Pathien kuoma lawmthu hril ngawt kha Pathien thiltum a lo ni ta aw zawng naw a. Harsatna min temtir a, harsatna inthawka a hmel var, a hmel mawi hmu kha Lalpa thiltum a lo ni ta a. Chuongchun lusunna tuoktuhai dam le harsa taka damdawi ina inenkawl-tuhai po po ta dinga ṭawngṭaina kan lung suok theina dinga Lalpan harsatna mi lo temtir chau a nih ti kan hung hriet suok ta a. Kan lawm em em a, chu taka inthawk chun Lalpan kan hringnun hi gear thar a mi thlak pek niin ka hriet leiin, vawisunin Pathien ropuina dingin kohranhai laiin kan puong lang a nih. A le, ei hma tieng fe nawk pei ta a, ei hun chanve, ei hun chanve zet ei fe ta a. Ei hun nuhnung tieng, ei thupui tak, Thlarau chun inrum hril ruol lovin a mi ṭawngṭai pek ti hi hang ngaituo tlang nawk ei tiu ti chu en hril ni sien la, Bible ngei kevin hung tiem ka ta, Rom bung 8, Rom bung 8, chang 26-a hin, chuong ang bawkin Thlarau chun ei hrat nawnahai a mi ṭhangpui hlak a. Ieng anga ṭawngṭai ding am a ni ti ei hriet si naw a. Nisienlakhawm Thlarau chun inrum hril ruol lovin a mi ṭawngṭai pek a nih. Chun Pathien ti chuong ang peiin mi inthienghai chu a ṭawngṭai pek hlak leiin lungrilhai entu chun Thlarau dit zawng chu a hriet a nih. Lalpan a thu ei tiem lang chu ei renga ei chan seng a tharin mal mi sawm pek sien la. Hi lai thu hi thu khir, thu inril, thu poimaw tak a nih ti hi a chieng a. Tirko Paulan kei ni ta loin keima um a ti ang el khan, Pathien dit zawng ang peiin mi inthienghai chu a ṭawngṭai pek a, a ti. Chuong ṭawngṭaina nun, nun ṭawngṭai, ṭawngṭai zing nun ei tihai khawm hi, hi eini tisa kawr le inthawa eini a um Thlarau a nih ti hi a chieng em em a nih. Chu lai ni, chu le, hi laia Tirko Paula thu a hang ziek hi hang tiem vui chun a hre fie naw, a hre chieng naw tam tak ei um ka ring a. A thu ziek hi thu hring a na, Pathien Thlaraua ziek a na. Hi hringnun hi Pathien Thlarauin A tiem pha pha chun Mari le Elizabeth an inchibai a, sunga naute a chang ang el khan, hi tirko Paula'n a thuziekhai hi hringnuna hin a fie ding a nih. Ei man thiem am aw? Mari le Elizabeth an inchibai khan sunga naute lo chang a nih. Tirko Paula'n Thlaraua a ziek hi, Thlarau bawka ei tiem pha pha chun a fie ding a nih. Hringnun a fie ding, a fel ding a nih ei tina a nih. Korinth khat bung 2 chang 11 thua chun, chuong ang bawkin Pathien thuhai chu Pathien Thlaraua thaw chun tu'n am hril thei an ta, a lo ti a nih. Pathien Thlaraua ziek a na, Pathien Thlaraua inthawk bawk naw chun a fie naw a nih. Chuongchun vawisun ni hin ei hringnun le ei ngirhmunhai hi inen let inla nuom a um em em a nih. An le mi inthieng a tihai chu tuhai am ni tang an ta? Inrun hril ruol loa a ṭawngṭai pekhai chu tuhai am ni tang an ta? Chuonghai lai chun i ṭhang dim? Chuonghai lai chun ka ṭhang dim, unau? Inngaituo chieng a va ṭul de. Mathai bung 25 thua ei hmu angin, nunghak inthieng 10 hai khan khawnvar chu an chawi sin, amiruokchu anni lai panga an var a, panga an invet a ni kha. Panga an var a, panga an invet a nih. Mo neitu chu a hung ta ngei a. Chuongchun an vethai chun khawnvar chu an nei a, chu a tui an nei sa naw nih. Mathai bung 7 chang 21 thua ei en nawk chun, Lalpa, Lalpa, mi tina zawng chu vanrama lut naw ni hai, ka Pa dit zawng thawtuhai chau lut an tih, a ti a nih. Luka bung 17 chang 34 thu la hang en nawk rawp ei tih. Khum pakhata mi pahni um an ta, pakhat chu fe hmangpuiin um a ta, pakhat chu maksanin um a tih, a lo ti a nih. Vawisunin Kristienhai po po, kohranhai po po hi mi inthieng chu ei ni vawng naw ding a nih. Inrun hril ruol loa a ṭawngṭai pekhai khawm ei ni vawng bawk naw ding a nih ti hi a chieng em em a nih. Aw le, hmabak hung fe nawk pei ta. Inrun hril ruol lovin ti hi tirko Paula'n a hang ziek lai tak hin chu, khawvel sandamtu khawmin khawvela a practical work, a practical sin a thaw zo ta a. Practical sin a thaw zo vawng hnunga Thlaraua an tlansahai ta dinga an rumna thu a mi hril pekna a nih. Kohran upa pakhat chun a hming chu hril chuong ta lei ta. Inrun hril ruol lo ti hi nuhmei nauha se na tura inrum le a hril khi a awm khawm chu awm vieuin ka hriet. Vawisun ruok hin chu hieng angin hang hril khi ta inla ei nuom a nih. Tlangram putu le hang hril khi ta inla, tlangramhai putu chu May thla, phailohai chu May thla, May thla tawp tieng, lum vang lai tak, Tuiruong phai, Tuibum phai, lawm ruolin bu an hang tuh a, heiha an hang rem a, an hang rum, an hang sin an hang thaw chun, an rumin an inrum dup dup thei. An lawmnuhaiin an hung tieng tui um le bu chi chawiin an hnawt a, hram kara chun an khu chuk chuk a. Awle, Tuiruong Phai, Tuibuong Phai ei zuk ti hi MLA biel hin ei neina sun Hmarhaiin a ni leiin ei ram, Hmar rama mi ei zuk sam a. Tuiruong Phai, Tuibuong Phai ti hin zawl an naw a, tlangram chen tho a nih. Tuiruong kam, Tuiruong kap, a ruom kha an hnuoi leiin an upa a lum leiin phai an ti a. Chun phai lo an ti hlak a nih. Ele, tukum May thla khan Tuolbung HYA haiin an khawtlanga thina tuok sungkuo pakhat loa an hnatlanga bu an tuah a, an tam le YouTube-a an inthla ka lo hmu ni leiin a en khawm ei um el thei. Hei han rema an thaw ve tuk tuk a nih. Amiruokchu an bu tu kha tuk hni ngawtin bu an tuah a. Kum 50 liem ta khen ka lo hmu hai chu tuk khat fungin. Tukin bu an tuah a. An tawl zakuohai khawm eini local product pat an kher a, an khawng a. Sa bem bum, inkhaw bem bum. Chuonghai khawm chu an tlanin hu tep tup khawp a, sawlin inrumin sin chu an thaw a nih. An lungril le an ngaituona, an tha le chu, an hratna po po kha an sin thaw an pek fai. Chuong ang el chun hmangaia mi zawngtu hin a hratna, a theina po po a pek fai vawng a nih. Thi khawp rama inngaitlawmin Kalvari thing cross-a nang le kei suol man bat thlakna dingin a hung tuor a, hnena changna thaw nawk tak. Khawvela a sin thaw ding a mission chu practical-in a zo ta a. Chuongchun, a mihriem nina ni ta lovin, thlarauin van tieng ṭhuoiin a um ta a. Chuongchun Pa changtienga lalṭhungpha ropui taka inṭhungin, chu lalṭhungpha ropui taka inthawk chun inrum hril ruol lovin hnuoia an thlansahai ta dingin a la ṭawngṭai zing a nih. Amen. Lalpan ropuina chang sien la. A va ropui de aw, a va hlimum de aw. Khawvela a practical a thaw zo vawng hnungin lalṭhungpha ropui taka inthawkin an tlansahai ta dingin, a mi inthienghai ta dingin vawisun chen hin inrum hril ruol lovin a mi la ṭawngṭai pek zing a nih. Rom bung 18 chang 16 thu en chun, Thlarau ngei chun eini thlarau le Pathien nauhai ei ni ti a min hriettir hlak a lo ti a, a chieng a fel em em a nih. Hi inhriettirna dawngtuhai ngei hi an ni mi inthienghai chu. Ṭawngṭai dan ding an hriet naw lai khawmin a ṭhangpui a. Pathien dit zawng ang peiin mi inthienghai chu inrum hril ruol lovin a ṭawngṭai pek hlak a nih. Awle, ei hun nunung tienga dingin, ei hun nunung taka dingin ti ngei ti. Luka bung 2 chang 8 thu hi ei hril nuom a fe theina dingin a hrilin hung hril ka ta. Chun chu rama ma chun beram vengtuhai an um a, zana an beramhai an veng a, phula an riek hma a. Chun Lalpa vantirko pakhat an kawla a hung ngir a, Lalpa ropuinain an vel chu a hung sun var a, a ti a nih. Ei hril nuom tak, Berampuhai a hung pekna chu var a nih. Pastor Thangmurin ei tulai culture ngirhmun le inrem charin hieng angin hlain a lo hung zawt nawk a. Zanril laia berampu Bethlehem phula riekhai khan van tieng thil rin a hung ṭhawng a lo ti a. Van tieng thil rin a hung ṭhawng. Berampuhai chu varin a biek a. Tuta eini kohran fe mek hai chu van tieng ri, van tieng thil rin a mi ṭhawng hlak a nih. Chu van tieng thil ri chu iem ni tang a ta? Chuongchun Pastor Thangmur chun a mi lo hril pek a nih. Mi thienghai chu Bible thu, Pathien mi biekna, Pathien rawla hmang damin, annawleh mi thienghaiin harsa taka an ser suok thu le hlahai hmangin Lalpan a mi biek hlak a nih. Mosie chu Pathienin meichawkin a biek a. Berampuhai chu varin a biek a. Tirko Paula chu engin a biek a. Vawisuna eini hai ruok chu eng le var le meichawkin mi be ta ngai naw ni. Lalpan vawisuna einihai a mi biek theina ding chu a thuthlung, a Bible-a a thuthlunghai hi a mi biekna dinga Lalpan a buotsai. Ama aia um an nih. Chuonghai le mi hranghaiin harsa tak kara, bomb le silai bu kara an ser suok thu le hlahai hi silai mua hmangin Lalpan a mi biek hlak. Lalpan a mi biek ding a nih. Van tienga inthok khawmin a ni thei a, hnuoi tienga inthok khawmin a ni thei a, corner tina inthokin a thu le a hlahai hmangin a mi biek hlak, a mi biek ding a nih. Van tieng ri berampuhaiin an dawng ang elin eini khawmin a thu le hlahai hmangin Lalpan a mi biek ding a nih. Vawisun hin voi khat pek ei zing thona amanih, annawleh ei lam lawn lai khawm ni sien la, Lalpan a mi biek ta hlak am? A thu le a hlahai hmangin a mi biek ta hlak am? Kau le grep hrui an zawm suok phawt chun, sun zan chawl lovin a rawl ri hi ei hriet hlak ding a nih. A rawl ka hriet, sandamtu rawl. Ieng lai khawmin a mi biek zing. Aw inpak rawh, a rawl ka hriet, a ti. Ieng lai khawmin kau le grep hrui an zawm zing sung chun, ṭawngṭaina le Bible tiem an zawm zing sung chun, iengtik lai khawmin a nauhaiin, an tlansahaiin a rawl ri hi ei hriet zing ding a nih. Vawisunin a rawl ri ei hriet ta naw a ni chun, mangangna le beidongna, lungngaina ei hmasuon ding a tih. Inkhawm thei loin um inla khawm, lockdown sunghai khawm hi ni sien la, inkhawm loin um inla khawm, a thua a thuthlunga ei um chun, ni tinin a rawl ri ei hriet zing ding a nih. Chuong anga van tieng thil ri, thlarau ngei chun, chuong anga van tieng thil ri, thlarau ngei chun, lockdown lai khawmin inrun hril ruol lovin a mi ṭawngṭai pek a nih. Hlimna le lawmna hmun ngawta mi ṭhuoi hi ei Pa Pathien thil tum ni kher naw ni. Harsatna le beidongna, bawrsawmna ei tuok changa ama ei ko hi, ama khawmin a mi phutin a nghak ve tlat a nih. Chu chun kohranhai beidong loin ṭawngṭai fan fan ei tiu ti chu vawisuna ei hril nuom tak a nih. A le, Lalpan ei hrilhai chu malsawm tlak a um a ni chun, ei renga ei chan seng a mal mi sawm pek ta raw se. Amen.